Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы бархионты центр байгом Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ сӕйраг нысан – коронавирусӕй тӕссаг рӕстӕг республикӕйы цӕрджытӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Бархионты центр байгом партийы ӕхсӕнадон исӕнуаты бындурыл. Баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ сты партийы активисттӕ, Иугонд Уӕрӕсе, Ӕрыгон гварди ӕмӕ Уӕлахизы бархионтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 300 адӕймагӕй фылдӕр. Бархионтӕ цӕттӕ сты республикӕйы цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнынмӕ ӕмӕ хӕдзармӕ продукттӕ, хостӕ ӕмӕ цардӕн ахсджиаг товартӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ. Ахӕм ӕххуысы руаджы карджын адӕм хӕдзарӕй уынгмӕ цӕуын нал хъӕудзӕн. Афтӕмӕй сын инфекци ӕрцахсынӕй дӕр тас нӕу. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон ӕххуысагур фӕсидын Иугонд Уӕрӕсейы бархионты центрмӕ. Уый тыххӕй хъӕуы ӕвӕстиаты бастдзинады номырмӕ бадзурын, 8 918 823 07 08 кӕнӕ 93 07 08. Бархионтӕ сӕхӕдӕг дӕр дзурдзысты телефонӕй, низӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ. Се хсӕн карджын адӕм, пенсионертӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон. Ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕрыгон фӕлтӕр, кӕцытӕ нӕ хистӕртӕн хъуамӕ ӕххуыс кӕной, кӕцытӕ сын хъуамӕ цӕуой магазинтӕм цыдӕр ӕлхӕнынмӕ дӕр ӕви цыдӕр иннӕ ӕххуыс сын куы хъӕуа, уӕд гӕнӕн ис махмӕ бадзурой ӕмӕ мах сын арвитдзыстӕм лӕппуты дӕр, чызджыты дӕр, кӕцытӕ зонынц, куыд хъуамӕ кӕной, куыд хъуамӕ бацӕуой хӕдзӕрттӕм адӕм кӕм ӕмбырд вӕййынц, уырдӕм дӕр ма хъуамӕ кӕной ӕххуыс. Махӕн ис иу 300 лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ӕрыгон фӕлтӕрӕй, кӕцытӕ мах ам сӕрӕмбырд кӕндзыстӕм ӕмӕ уыдон хъуамӕ фӕкӕсой нӕ хистӕртӕм. Хистӕртӕн хуыздӕр хӕдзары хӕдзары хъуамӕ уой. Уый тыххӕй ма фылдӕр хистӕртӕ рынчын кӕнынц ацы низӕй, ацы коронавирусӕй. Уадз мӕ хӕдзары уой, мӕ сӕ исты куы хъӕуа, уӕд мын ӕрбадзурдзысты штабмӕ, мӕ сын мах ӕрбахӕсдзыстӕм хостӕ, хойрӕгтӕ, хӕринӕгтӕ, цы хъӕуа, уымӕ гӕсгӕ.